Awe na Renaissance Convention Center a tuma luga e evento di The Domino Effect. Diferente compania local, manera Elmar, WEB y Renaissance, a sostene e proyecto di ACE Engineering. Tambe tabatin diferente orador cu a trece diferente topico importante pa dilanti. Minister di Asuntonan Social, Hubentud y Labor tabata presente, mirando cu seguridad na pia di trabou ta importante pa nos tur. Anualmente, 6.300 hende mundialmente ta muri pa dia pa motibo di accidente na pia di trabou. Ta papiando di riba 2.3 miyon anual. Aki na Aruba, entre e periodo di 2012 pa 2005, nos tabata papiando di un average di riba 400, entre 400 y 500 persona cu pa motibo di salud of accidente na pia di trabou, na momentonan aki ta na cas of ta sufri daño permanente. Kiermen e costonan pa uno, pa compania ta hopi grandi, costo pa pais Aruba ta grandi, pa motibo cu durante e periodo aki, SVB, por ehempel, a paga 9 miyon florin na daño door di accidentenan, y mi mester bisa cu e daño pa e famia y pa e persona mes, tal cual ta pisa mas, e daño aki ta devastador, ta permanente y ta causa daño na famia, pero na persona mes tambe. E mensahe central ainda ta cu nos mester pone seguridad hopi halto riba agenda di compania, pero tambe di gobierno. Gobierno desde aña pasa nos ta trahando riba arbowetgeving pa Aruba, pa integra asina ley di seguridad, ley di higiena, ley di aspecto di salud tambe den un solo ley, pa asina nos por tin miho control na compania pa da beneficio y proteccion di trahado. E mandatario ta kere cu esaki ta un iniciativa hopi grandi di grupo di ingeniero na Aruba. Mi ta bisa un iniciativa hopi importante di parti di compania priva aki cu ta organisa esaki ya caba di dos biaha. 2004 tabata e prome organisacion y pa mi siguramente tabata un honor pa por habri un conferencia di un topico asina importante. Un sala hopi yen di tur ramo di aspecto tecnico, aspecto di construccion, y un biaha mas e mensahe tabata cu nos kier pa nos tin un Aruba na unda cu mayor nan, na momento un tata cu mama sali for di porta di cas, bay trabou, nan por bolbe bek completo y sano, bek serca nan famia. Y por medio di conferencianan asina, treciendo experiencia na pia di trabou, bo ta mira tambe cu poco poco nos mester bay den direccion. E seminario ta di dos biaha caba cu ta keda haci y a keda bon atendi di diferente compania local y internacional. Ora cu nos ta haciendo un proyecto, ta cu seguridad ta cuminsa e momento cu bo haci desde e parti di design di un proyecto y nos a ripara tambe di parti di procedura, dus si bo tin un proyecto cla, semper tin procedura cu empleadonan, con cuminsa opera e equipment nobo, por ehempel. Anto nos a ripara cu nan tin mester di informacion, pero tambe motivacion. Anto esey ta e rason cu nos a haci atrobe un biaha mas, e segundo seminario. E prome parti di mainta ta pa duna informacion. E informacion ta di nos expertonan local, dus tin DTI, cu ta nos Dienst Technische Inspectie. Tambe informacion legal di Carolina Lopez Paz, cu ta abogado. Network, lo duna e parti di health safety, awe mainta tambe. Y nos compania mes, lo duna e parti di safety starts at design, ta unda cu e seguridad ta cuminsa. Y di prome dia nos tin e parti motivational pa un persona cu un accidente a pasa cu ne ta bin conta nos historia, pa nos siña for di dje, pa motiva nos, pa esaki no pasa cu ningun hende. Anto, e safety awareness ta e main doel di e conferencia aki. Pa ATV Canal 5, Amita Farbuko. Expertonan local manera Dienst Technische Inspectie, abogado cu a duna informacion legal, Network y ACE Firm Engineering, tur a duna informacion valido pa tur esnan cu tabata presente.